Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻa Saione, ʻa ia ko ʻetau polokalama fakauike ia ʻoku ma ʻoatu maʻu pē pea mei heni, pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻE fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē fakahohaʻa ko eni kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kuo mou ʻosi kau mai ki heʻetau polokalama ʻi he houa ni. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, te mou toki maʻu faingamālie ke mou mamata ʻi heʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni, ʻoku talitali loto fiemālie, loto fiefia koe, pea meiate au, kae ʻumaʻā e faifekau, ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e uike ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē, ʻAositelēlia, mālō e tau maʻu e faifekau, ia mālō mo e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia. Fēfē hake faifekau, pea fēfē hake fāmili. Ia mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene fakafaingamālie ʻa e ʻaho, hoko ko e ʻaho foʻou eni koeʻuhi ke fakakakato ai ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia ʻoku faʻa ʻiloa ko e Fafangu ʻo Saione. Pea ʻi he pongipongi ni ʻi homau koloni ʻi he konitinēniti ʻoku laʻā pongipongia, pea ʻoku tafitonga e langi, pea ʻoku mokomoko e ʻea, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e pongipongi ni ki he vakai atu ki natula mo e fāliunga ʻo e pule ʻa e Taʻehāmai. ʻE Solo, ko e fāmili mau kei, naʻa ta polokalama pē foki he uike kuo ʻosi, pea naʻa ku fakahoko atu ai ʻa ʻemau mavahe mei he hōtele, ko e ʻosi ia ʻa e māhina ʻe 12 pea mo e foʻi uike ʻe tolu, pea mau mavahe mei ai ki he ʻapi ko e nofoʻanga holiday pē, koeʻuhi ʻo talitali ai koeʻuhi he ʻoku lolotonga fakahoko ʻa e ngāue ki he ʻapi, pea ko e faingamālie kuo ʻomai ki he mau ʻi he fale talitali ʻi he uike ʻe ua, ka ʻoku ʻosi mahino pē ia heʻikai fuʻu vave ʻa e uike ʻe ua, mahalo pē te mau toe ngaʻunu ki ha māhina ʻe taha, kae kehe, ko e meʻa ia ʻa e Potungāue Insure, te nau toki fakapapauʻi mai ko e hā e tuʻunga. Ka ʻi he fāmili, ʻoku moʻui lelei kotoa pē fāmili, fakamokopuna, nau hoko atu nautolu he ʻaho ni ki he ako. Pea ʻoku mau ʻi ʻapi pē, mau foki mai taimi ni ʻikai ke ʻi ai ha motuʻa Solo ʻi he fāmili ni, mau finemātuʻa kotoa. Kui Falefō, kui Peito, kui hono fakamaau ʻo e fale. ʻE Solo, ko e kiʻi ongoongo pē ia pea mei he fonua ni, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e fakatalanoa kiate koe ʻi he polokalama kotoa pē, Fafangu ʻo Saione, lava ke tau sio ki he fakalakalaka ko ia ʻa e anga e fononga mo e meʻa. ʻOku hangē pē foki Faifekau ʻo tau fakatalanoa ki ai, ʻoku hangē pē hoʻo nofo ʻo hiki ko ia mo e fāmili, talu toko fakatamaki ko ia e fuʻu ʻuha lōvai naʻe tō lōmaki ʻa moutolu ʻi ʻAositelēlia na. Ka ʻoku hangē hoʻo foki ki ʻapi ko e fononga ko ia ʻi ʻIsileli, ʻaluʻalu māmālie pē. ʻAluʻalu māmālie pē, ko eni kuo ofi. Ko ia Solo. Kuo ofi ki he nai, taimi ni, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito Solo, ko e hangē pē foki e fakalakatalanoa naʻe fai, naʻe fai e kiʻi fakaulu, ka ko e kiʻi mini fakaulu pē. ʻI he hōtele, ʻi he hōtele. Ka ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku pehē pē natula, ko e ʻOtua ē, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e fakafoki ki mui, ko e ʻOtua ʻo e go forward. Ko e moʻoni pē lea ʻa e helo he meʻa. Back, back, ʻoku faingataʻa ke tau foki. Ko e ʻOtua ē ko hono natula, ko e move on forward. Move on forward. Ka ʻi he mau hiki mai ki heni, naʻa mau loki pē foki ʻe nima he hōtele, ko eni kuo mau takitaha e loki ʻo aʻu ki he fakapēpē. Pea ne mahino ia, ʻoku heʻikai fai ha foki ia, ke toe foki mei he loki nima ki he loki tolu. Ko ia. Ko e ʻunu pē mei he loki nima ki he loki fitu, pea ʻunu mei he loki fitu ki he loki 14. ʻOku pehē natula ʻo e ui ʻa e ʻOtua, ʻe Solo. Mālie. Moʻoni lahi ʻaupito. Faifekau, naʻe, e uike ni ko e meʻa mahuʻinga naʻe taha e ngaahi meʻa mahuʻinga naʻe hoko he tau community. Ko e hiva ko e kiʻi tama, kiʻi leka ko e konga Tonga, konga Haʻamoa. Mix e platu kiʻi tama, kiʻi tama ko Ian Tonga. Ne maʻu ko e American Idol, ē? Ne maʻu e American Idol. Mamata ai ʻi he lele mai ko ia. ʻA hono poupoua, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku lava e kakai ke nau ako mei ai. Talamai he taha ko ē, ko e, ʻoku saiʻia ia ʻi he kiʻi leka ko ʻene anga fakatōkilalo, talamai he niʻihi ko e hā, talamai he niʻihi ko e hā ʻenau meʻa. Takitaha pē ʻene vakai ki ai ʻi he ʻoku ko e kiʻi tamasiʻi ko loto, ʻe kiate koe. ʻI he tuʻu ko ē, ʻi he hala fononga ko ē, ʻo e fononga ko ē kiʻi tamasiʻi, mo ʻene hiva, mo ʻene meʻa kotoa, mole ʻene tamai, pea mo e hā fua. ʻO aʻu ki heʻene ikuna ko ē American Idol. ʻOku ke sio ki ai ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa, mei he folofola ʻoku ke lava fakahoa ki ai, mei he tafaʻaki ko ē e folofola hoʻo vakai ki ai. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he fehuʻi ʻoku ke fai fekauʻaki pea mo e talavou ko ia ʻoku ʻiloa mei ʻAmelika ʻi he American Idol ko ena ko ē naʻe fai ai ʻa e feʻauhi. Pea naʻa ku mamata ai Solo ka naʻe ʻikai ke u ofo au Solo. He ko e lea pē ia ʻa e folofola, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e foʻi talaloto moʻui, ko e foʻi tenga moʻui ia, neongo te tau sio he tapa kehekehe ʻo ʻene fōtunga hono leʻo, ʻene hiva, mo e hā fua ʻene action, pea mo e anga ki heʻene experience, pea mo e, ko e foʻi meʻa naʻa ku puke he lea ʻa e tamasiʻi, naʻe akoʻi ia heʻene teni. Pea ʻoku ke sio ki he tenga naʻe tō, kuo fua ia he taimi ni. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau manavahē ai he folofola, Solo. He ko e tenga kotoa pē te te tō ʻe kita ʻi māmani, ʻe fua ia. Kapau te te tō ko e angahala, kuo pau ke te inu hono nunuʻa. Pea kapau te te tō ko e malaʻia, ʻe malaʻia e fāmili. Ko ia. Pea ke fakatokangaʻi e talaloto e kiʻi tama. Pea ko e ʻuhinga pē ia, ko e foʻi meʻa ʻe ua naʻa ku piki mei he kiʻi tama hiva. ʻUluaki, ko ʻene ʻuluaki talaloto pē, ko e ngāue naʻe akoʻi heʻene tamaiki ai. ʻA eni kuo ʻikai ngata pē ʻene tupu, pea ʻikai la, pea ʻalu hake ʻo lau, pea ʻalu hake ʻo muka, pea ʻalu hake ʻo moto, ko eni kuo fua mai ʻa e ngāue naʻe fai heʻene tamaiki. Ko hono ua, ko e foʻi laumālie ko ē ʻo e mūsika pe ko e hiva. Ko ia. Ko e faʻahinga natula ʻo e meʻa ko e hiva, ʻoku kehe hiva mo ha toe faʻahinga ʻilo, knowledge fakaʻatamai. He ko e hiva ia, ko e meʻa ia ʻoku ne ʻomai mei he loto, ʻikai ko ia, Solo? Ko ia. Tatau pē ia pe ko e hiva ʻa ha talavou ki hano ʻofaʻanga, pe ko e hiva ʻa ha tamai ki hano uaifi ka ʻoku mole. Ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai e lea e hiva, ʻoku ne hanga taʻaki mai mei he loto ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻo e ʻOtua. Ko ia. Pea fakamahino ʻe he kiʻi tama ʻa e aʻu ʻene hiva ki he loloto ʻo ʻene hiva ko e aʻu ki hono loto, ʻo ʻuhinga ai ʻikai ke ne toe lava mapukepuke hono loʻimata. Ko ia. Ko e laumālie ia ʻe ua naʻa ku sio ʻaki he kiʻi tamasiʻi. ʻE ʻalu e tamasiʻi ʻo aʻu, ʻi he kuo ʻosi aʻu ia. Ka ʻi he tuʻunga ʻe ʻilo ai māmani ʻaki pē tonu e foʻi GPS, ʻa e foʻi kaveinga. ʻUluaki, ko e hā mai ʻa e tenga naʻe tō ʻi he loto fale. Ua, ko e haʻu mei he uho ʻo e Tohi Tapu pe ko e loto. Pea feʻunga pē ia mo ia, he ko e totoʻi Tonga, pea ʻoku mahuʻinga ai ki he Tonga ʻa ʻetau foki ki he ʻOtua. Mahalo ko hono kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē ia, Solo, ʻi he vakai ʻa e motuʻa ni. Ko ia, taimi lahi foki e faifekau ʻoku tau nofo ʻi muli ni pea ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai e talēniti hiva ʻetau fānau. Pea tau toki feinga ke ʻave nautolu ki he ngaahi ʻapiako mavahe. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia kapau tau afford, lava totongi, ʻoku tau ʻave ʻetau fānau ko ʻetau ʻamanaki atu ke teke honau talēniti. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku tau lava ʻave fānau ki he talēniti hiva, ʻave nautolu ki mo e ngaahi tā meʻalea, ʻave ki he ʻunivēsiti. Ka ko e, ke te sio ko ē ʻi he ngaahi vitiō ʻo e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻi Emitoni. Talu pē ʻene kei siʻi mo, ko ʻene tamai pē ʻana naʻa na tā kītā. Ko ʻene tamai pē ʻana naʻa na hiva, ko ʻene tamai pē ʻana naʻa na, mei heʻene, naʻe ʻikai te pehē naʻa na toki hiva pē naua ia he taʻu kuo ʻosi. Pea hū leva e kiʻi tamasiʻi ia ʻo ʻaitolo. Ko e talu pē ʻene kei tupu hake mo ko ʻene tamai pē. ʻA ia, ʻoku fai vakai atu e faifekau. Tā ko e meʻa ia kapau ʻe akoʻi pē, ʻoku tau manatu tautolu faifekau ki he lau ko ē folofola, kapau ke akoʻi e fānau heʻenau kei iiki, te nau tupu hake, ʻe ʻikai ke toe mole meia nautolu e ngaahi akonaki ko ia, ē? Ka ko te sio atu ko e meʻa naʻe hoko ki he kiʻi tamasiʻi ko eni faifekau, ka ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai? ʻIo, moʻoni ʻaupito Solo, pea ko e fuʻu foʻi moʻoniʻi meʻa ia Solo. Pea ko e fuʻu foʻi moʻoniʻi meʻa mahuʻinga, tahaʻi mahuʻinga ia, ko e uho ia e moʻui, ko e ʻOtua. Ko ia. Fakatokangaʻi pē ko e meʻa kotoa pē, ʻi he Kosipeli ʻa Sione vahe 15, ʻoku pehē ai ʻe Sīsū he meʻa, ko au pē ko e vaine moʻoni ia. Ko ia. Tā ko e ʻuhinga ʻene hoko, ʻe pehē ʻe Sīsū ko e fuʻu ʻakau ia, ko e fuʻu vaine. He fakatefito e fua mei he pipiki ki he sino. Pea ke fakatokangaʻi, ko e meʻa tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili naʻa ku mamata, fakamolemole pē ʻa e fāmili kau laveʻi ʻi he ʻea, ʻa e fāmili ko ia Siona Lomu. Ko ia. Naʻe haʻu foki ʻa Siona Lomu, pea mo Sēmisi, pea mo Hepi, ʻo nofo ʻo mau next door ʻi Nuʻusila. Ko ia. Ko e ʻaho kotoa pē ʻi heʻeku sio ki he kiʻi tamasiʻi, ʻoku ʻakaʻaka pē foʻi pulu, tolo foʻi pulu, ko ʻene vaʻinga, naʻe vaʻinga pē mo e foʻi pulu. Ko ia. Pea kuo aʻu ʻo taaʻi ʻo kinisi he tangataʻeiki, ko ʻene ʻalu ʻa e pulu ʻo tau he sioʻata e fale naʻa mafahi. Ka ko e meʻa kotoa, ʻoku nofo ʻi fale ʻoku ʻakaʻaka pē pulu. ʻOku ʻi tuʻa ʻoku ʻakaʻaka pē pulu. Ko e tuʻunga pē naʻe aʻu ʻa Siona Lomu ki ai. Meʻa tatau mo ia naʻe hoko ko eni kia ʻIeni Tongi. Ko e meʻa ko ē, ko e tenga naʻe tō ko ē ʻi ʻapi, ʻoua naʻa fakakaukau ha taha te ne lava fakafua, pe fakafua ē. He ʻoku pehē ni Solo. Ko e tenga ko ē naʻe tupu mei he kiʻi fuʻu ʻakau ko ia, naʻe tō ia, naʻe tō ia ki he kelekele, pea ko hono natula pē ʻona ia. Ko e kelekele ʻoku ʻi ai e ivi. Ko e tenga ʻoku ʻi ai e moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻa e moʻui ia mo e ivi. Ka ko hono ʻīmisi, pea ko hono fakaʻotua ke na fetaulaki. Ke fetaulaki e tenga moʻui, pea mo e ivi mālohi, ivi moʻui e kelekele. Ko e taimi pē ʻoku na fetaulaki ai punakaki leva e foʻi moʻui. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia ʻIeni. Naʻe mālōlō e tangataʻeiki, kae ʻasi mai ʻa e foʻi, kuo ʻosi tō, ʻosi moʻui e foʻi tenga ia, ʻi hono tō ʻe heʻene tamai. Pea kuo ʻosi fetaulaki e foʻi moʻui ia mo e foʻi ivi. Pea punakaki ai e kiʻi tamasiʻi. Sio ki heʻene punakaki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fonua ʻi māmani, mo ha TV ʻi māmani, mo ha tekinolosia ʻi māmani ʻe taʻesio ki he kiʻi tamasiʻi. ʻI he kiʻi taimi nounou, ka ko hono fakamāʻopoʻopo, tonu ʻa e structure, tonu ʻa e fokotuʻutuʻu, tonu ʻa e akonaki, mei ʻapi ʻo ʻalu ai, he ko e toto ʻi Tonga, pea ko e toto naʻe tuku ki ʻolunga ki he ʻOtua, pea fakahaaʻi he ʻOtua ʻe ʻiloa e kiʻi tamasiʻi. Tau fakafoki atu Solo. Mālō lahi ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e kiʻi fakatalanoa ko ē ʻoku ta fai ko ia. ʻA ia ʻoku ou kole atu mo e kiʻi miniti ʻe 3 ko eni Faifekau, ke u ʻoatu mo e kiʻi foʻi ʻīsiu ʻe taha heni ʻoku fai ai ʻa e hohaʻa fakapolitikale ʻi Tonga. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e ngaahi aleapau, fai ai ko ē ngaahi fepaki e ngaahi faʻahi. Naʻe fai e ngaahi aleapau naʻe fakahoko. Pea fai ko ē fakafekiki ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e sipoti. Taʻofi ko ē ʻetau sipoti ke ʻoua naʻa fai ʻi Tonga, pea mo e kōmiti ko ē naʻa nau fakalele sipoti, pea taʻofi e sipoti, pea nau ʻalu ki fale hopo. Taimi ko ē naʻa nau ō mai ko ē felotoi ko ē ki he aleapau, ke solova e foʻi palopalema. Kuo tala mai leva ia ʻoku confidential, ʻoku fakapulipuli e foʻi felotoi ia. ʻOku toe hoko pē eni he meʻa ko eni he Kacific, naʻe toe ʻomai he Fale Alea, taimi ko ē ʻoku naʻe hanga he Kacific ʻo fakaʻilo e puleʻanga ʻi he foʻi aleapau naʻe fakahoko he Kacific mo e puleʻanga kimuʻa, pea ʻikai ke haʻu e puleʻanga ko eni ʻo hoko atu. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ai ko ē ʻo fakaʻilo, nau ō nautolu ko ē ki he fakamaauʻanga, pea nau ō nautolu ʻo felotoi ai. ʻO ne fai ko ē foʻi felotoi ko ia, toe tala mai ia ʻoku confidential foʻi felotoi ia. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ʻilo he kakai totongi tukuhau. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia ʻe Faifekau he kiʻi miniti ʻe 2 ko eni ʻoku toe. Ko e hā, ʻoku ʻi ai ha meʻa heʻetau fononga ki hēvani pea mo e folofola, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga hala fononga ʻoku tau feinga ai ki langi, ʻoku fiemaʻu ke fakapulipuli, ke confidential pehē ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, pe ʻoku, ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku folahi mai ʻe he folofola ke tau mamata pē ki ai, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe fuʻu fiemaʻu ke fakapulipuli pehē. ʻIo Solo, mālō ʻaupito, ka ke fakatokangaʻi ange, ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua, ko hono natula ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e confidential. Ko e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fakapulipuli ai. Ko e ʻOtua ia ʻo e fakaʻaliʻali, ko e ʻOtua ʻe fukefukeʻi, hūfanga he fakatapu. Ko e tēvolo pē taha ko hono fatongia ke ʻuʻufi, he ko e ʻuhinga ia ʻa e tēvolo koeʻuhi ko e angahala. Naʻa ʻilo he ʻOtua ʻo ko e angahala ia. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakapulipuli, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Pea ʻoku ʻikai feʻunga mo e kuonga e tekinolosia, Solo, naʻa ta ʻuluaki polokalama naʻa ku tala atu, ʻe hanga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fukefukeʻi e meʻa kotoa pē ʻa e tekinolosia. Pea ke fakatokangaʻi leva, ko e kamata eni ia ke ngāue fuʻu ivi e ʻOtua ʻi Tonga. ʻE Solo, pukepuke pē fafangu ʻo Saione ke tau luelue. He ʻikai fai ha taha ia mo e fafangu ʻo Saione. He ko e maʻu fakahā ia. ʻOku ʻikai ko ha poto akoʻi ia. Pea ʻoku ʻikai ko e motuʻa ni ia. Ko e ʻOtua, pea heʻikai fai ha taha mo e ʻOtua. ʻO aʻu ki he tuʻi tapu pea mo Tupou Ono. ʻO aʻu ki he nōpele mo e palēmia, ʻikai fai ha taha mo e ʻOtua. Ko e meʻa ke nau fai, ko e tukulolo, pea mo e vete, mo e fakamolemole, pea mo e fakaefuefu. Kae toe aʻu mai e ʻOtua ʻo taki e fonua mo hono maama. Ko e fonua ʻe Solo, ko e ʻū meʻa ko ena ʻoku hoko. Heʻikai toe liliu he ko e ui ʻoku ʻikai ko ha fili ia ʻa e motuʻa ko eni, pe ko ʻeta fili he polokalama Solo. ʻOsi fakahā he ʻOtua ʻa e māʻoniʻoni ʻoku ʻia ʻAkilisi. Pea ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki hono taaʻi. He ko nautolu pē ia te nau lavea heʻenau tā ki he māʻoniʻoni. Te nau lavea Solo. Te nau lavea heʻenau lea ki he vīsone. Ka ke hanga fakatokangaʻi. Heʻikai ke lavea ha taha ia ʻo ka lea ki he tuʻu fonua. He ko e nunuʻa eni ʻo e tuʻu fonua, ʻa eni mo hono ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku inu he toʻutangata he ʻaho ni, ʻa eni ko ē ʻoku ta talanoa fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama. ʻE Solo, ko e ʻū meʻa kotoa ko ia, ko e ʻū meʻa ia, ko ia ia, tukuange pē ia ke, tukuange ke taʻaki. Koeʻuhi kae hā mai e moʻoni ʻa e ʻOtua. He kapau te tau fakapulipuliʻi ko e meʻa ia ʻa e tēvolo Solo. Mālie ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia. Te u foki mai ki heʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē naʻa ta ʻosi talanoa ʻaupito taua ia, ʻosi pē ʻeta vahe ko ē Kolose taua ia, ʻi he polokalama ko eni uike kuo ʻosi. ʻAho ni te ta ʻalu ki 1 Tesalonaika, pea mo 2 Tesalonaika. Te u fakafoki atu kiate koe Faifekau. Mālō Solo, ko e tohi, ko e ʻipiseli eni ʻa Paula ki he kakai ʻi Tesalonaika ʻi he Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku hā he Tohi Tapu, ko ʻeta polokalama ē te ta lele he tohi Tesalonaika ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie. ʻUluaki, ko e supiesi ʻo e tohi 1 Tesalonaika, ʻoku ʻuhinga e supiesi ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia e tohi 1 Tesalonaika. Ko ʻene ʻeke mai pē ʻa ta, ko e hā e ʻuhinga e tohi Tesalonaika, 1 Tesalonaika, ko hono tali, ko e hāʻele mai. Fakamatala e ʻaposetolo ki he natula mo e ʻulungaanga, pea mo e tōʻonga, mo e founga, ʻe toe foki mai ai ʻa Kalaisi ki māmani, ke maʻu e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tohi 1 Tesalonaika. Ko hai naʻa ne fatu e tohi ni? Ko Paula pē naʻa ne fatu e tohi. ʻOku hā e fakamoʻoni ko ia ʻia 1 Tesalonaika vahe 1 veesi 1 pē. ʻOku ne fakamatalaʻi ai ko au Paula. Pea ko ia pē naʻa ne faʻu ʻa e tohi 1 Tesalonaika. Pea ʻoku toe hā he vahe 2 ʻi he veesi 18. Ko e fakamoʻoniʻi mei ai, ʻio ko Paula pē naʻa ne faʻu ʻa e tohi 1 Tesalonaika. Naʻe faʻu ʻe Paula lolotonga ʻoku ʻi ai ʻa Sailosi, ʻa ē ʻoku ui ko Silivenusi, pea mo Tīmote. Naʻe lolotonga ʻenau ʻi Tesalonaika ʻo fatu e tohi ni ʻoku ʻi ai ʻa e ongo tangata ko eni. Naʻa na ʻinasi he mahuʻinga ia pea mo e tokanga mamafa ki he ngāue ʻa Paula. He naʻa na tokoni lahi ki he ngāue naʻe fai ʻe Paula ʻe Solo. Naʻa na tokoni ʻaupito ki hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi fetohiʻaki ʻa Paula mo hono ʻave takai ʻa ʻene ngaahi tohi. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi Tesalonaika, ka ʻi he ngaahi fonua ʻi ʻĒsia Minu ʻa ē naʻe fokotuʻu siasi ai ʻa Paula. ʻE Solo, ko e hisitōlia ʻo 1 Tesalonaika, ʻo e siasi ʻi Tesalonaika, ko e siasi eni naʻe fuofua fokotuʻu ʻe Paula ʻi ʻIulope. Fuofua fokotuʻu. Naʻe fakatokangaʻi ʻe koe ʻene lau mei he Tohi Tapu ʻoku Loma, pea 1 Kolinitō, 2 Kolinitō, Kalētia, ʻEfesō, Filipai, ʻo luelue mai ai. Ka ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki Tesalonaika, ko e siasi eni naʻe fuofua fokotuʻu ʻi ʻIulope ʻe Paula. ʻA e siasi 1 Tesalonaika. Ko e mahuʻinga ia ʻo e siasi ko ia ʻi Tesalonaika. Naʻe fatu fakakū ʻa e tohi. ʻEkeʻi e taimi, naʻe fatu ʻa 1 Tesalonaika, pea mo 2 Tesalonaika, ko e ongo tohi ni, ʻe lele, te ta lele pē mo, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga te ta fakamāʻopoʻopo ʻi he foʻi fakamatala pē ʻe taha. Ko e ongo tohi ni, ko e ongo tohi ko eni, ko e fuofua fatu ia ʻe Paula ʻi ʻIulope kātoa ʻi he fokotuʻu ʻo e siasi. Pea naʻe fatu ia he taʻu ʻe nima. ʻOsi e taʻu ʻe nima, pea toki faʻu e tohi 1 mo e 2 Kolinitō. Fakatokangaʻi kuo ta ʻosi paasi mai taua e 1 mo e 2 Kolinitō. Ka naʻe ʻuluaki faʻu ʻa Tesalonaika ia, ʻosi e taʻu ia ʻe nima mei ai, pea toki faʻu ʻa 1 mo 2 Kolinitō. Pea mo Kalētia, pea mo Loma. Foʻi tohi ʻe tolu ko ia. 1 Kolinitō mo 2 Kolinitō, Kalētia, pea mo Loma, naʻe ʻuluaki faʻu e tohi ia ko eni ʻi Tesalonaika. Ko e taʻu ʻe 10 kimuʻa, taʻu ʻe 10 Solo, taʻu ʻe 10 kimuʻa, pea toki fatu ʻa e ngaahi tohi mei he pilīsone. Manatuʻi e foʻi tohi ʻe fā naʻa ta lave ki ai, tohi ʻe fā ko e Filimone, Filipai mo e ʻū tohi mei Loma. ʻŪ tohi ko ē ʻe fā naʻe fai ʻe Paula mei he pilīsone ʻi Loma. ʻOsi e taʻu ʻe 10 mei ai, ʻosi e taʻu ʻe 10 mei ai pea toki faʻu ʻa e tohi ko ē mei pilīsone ʻi Loma ki he ʻū faiʻanga lotu kehe. Naʻe fatu ʻa 1 Tesalonaika he taʻu 52 TS. Fakatokangaʻi ange Solo ko e taʻu tatau pē naʻe faʻu ai e ongo tohi 1 Tesalonaika mo 2 Tesalonaika, faʻu he taimi pē taha, fakatatauʻi taʻu 52 TS. ʻOsi e taʻu ʻe 52 mei he hāʻele hake ʻa hotau ʻEiki, pea toki fatu ai ʻa e tohi ko ia ʻo 1 mo e 2 Tesalonaika. Naʻe fatu e tohi ni kia hai? Ko e fehuʻi ia, ko e fatu e tohi ni kia hai? Ko hono tali, ke ʻave ki he siasi ʻi Tesalonaika. He ko e fokotuʻu pē ʻe Paula mo Silivenusi pea mo Tīmote ʻa e siasi ko ia ʻi he fononga ʻuluaki fakamisinale naʻe fai he ʻaposetolo. ʻUluaki fononga. Manatuʻi ko e fononga ʻa Paula naʻe tuʻo tolu. ʻUluaki fononga, ʻa eni naʻe fokotuʻu ai, naʻe aʻu ai ki Tesalonaika ʻo fokotuʻu ʻa e siasi ko ia ʻi Tesalonaika. Pea lolotonga ʻene fononga ko ia, naʻa ne ʻalu fakataha mo Silivenusi, kae ʻumaʻā ʻa Tīmote, ʻo nau fokotuʻu ʻa e siasi. ʻOku maʻu ʻa e fakamatala ko ia pea meia 2 Tesalonaika, pea ʻi he vahe 13, 14, 15. Veesi 13, 14, 15. Ko e ʻuluaki fononga mo Sailosi, pea mo Tīmote, pea mo Paula ki Filipai. Ko ʻenau fononga ko eni naʻa nau fou atu ʻi Filipai. ʻO puke ai ʻa Paula. Sio ki he faingataʻa ʻo hono ʻave holo e kosipeli, ē? Tau sio ai, ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua ʻa e kakai kuo pole ʻenau moʻui, ke nau hū ki tuʻa ʻo ō mo e kosipeli. Nau fou atu ʻi Filipai, ʻo malanga ai ʻa Paula ʻi he Sāpate ʻe taha. Pea puke ai ʻa Paula ʻi Filipai ʻo fakahū pilīsone ai ʻa Paula pea mo Sailosi. Pea nau fononga mei ai ki Tesalonaika, hili hono puke ʻo fakamāuʻi, pea ʻi hono tukuange kinaua mo Silivenusi, pea na fononga, hoko atu ʻena fononga ki Tesalonaika. Ko ʻena fononga ko ē naʻe fai ki Tesalonaika, ko ʻena fononga lalo ʻi he kilomita ʻe 160. Solo, te ke lava lue ha kilomita ʻe 160 ko e ʻave Tohi Tapu? ʻO tau nofo ʻo sio ki he fuʻu ivi ʻo e kakai naʻe ui he ʻOtua. ʻA ia ko e fononga ko ia naʻe fai ki Tesalonaika pea mei Filipai naʻe feʻunga mo e kilomita ʻe 160 ki fakatonga hihifo ʻa ʻena fononga naʻe fai. Ko e māhina pē naʻa nau nofo ai ʻi Tesalonaika, naʻe kamata hono fakafepakiʻi mālohi he kāinga Tesalonaika ʻa Paula. Nau hanga fakafepakiʻi ʻenau, ʻikai ke nau tui ki he kosipeli foʻou ʻoku ui ko e siasi ʻo e kau Kalisitiane. ʻI he fakamatala pehē ko Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻe pekia mo toetuʻu pea hākeakiʻi ia. Naʻe ʻikai ke nau tui ki ai. Tupu heʻenau taʻetui, pea aʻu ʻo nau fakafepakiʻi mālohi ʻa Paula, pea nau aʻu ʻo puke ai ʻa Paula. ʻO toe haʻi ai ʻa e tangata ʻevangeliō ko eni. Pea tuʻu, ka naʻe tuʻu kaukaua e siasi ʻi he taimi naʻe mavahe ai ʻa Paula. Naʻe nofo ʻa Paula ʻi Tesalonaika, Solo, feʻunga mo e māhina ʻe 18. Ko ia. ʻEne nofo ai, ʻo ne hanga ʻo faile māmālie e siasi ʻaki e ngaahi tokāteline fakatohitapu ʻo e pekia mo e toetuʻu mo e hākeakiʻi ʻo Kalaisi. ʻO aʻu pē ki heʻene ʻosi e māhina 18, kuo tokolahi ʻaupito e ului e kakai ia. Tokolahi ʻaupito. Toki siasi vave eni hono fokotuʻu ʻe Paula. Pea naʻe ʻuhinga ʻene vave, koeʻuhi ko ʻene fononga fakataha mo e tāufehiʻa hanga he tēvolo ʻo puke ʻa Paula. ʻO puke ʻa Paula ke feingaʻi ke tuli ʻa Paula mei Tesalonaika. Pea naʻe ʻikai ke nau lava, ʻi he taimi ko ē naʻa nau hanga feingaʻi ke puke ai ʻa Paula, naʻe ʻi ai e ngaahi mana ia, naʻe ʻi he taimi houa lotu ʻa Paula pea mo Silivenusi pea mo Sailosi. Pea ko e ngaahi mana ko ia naʻe kamata ke ongoʻi he kakai, ke nau hanga fakafehuʻi ʻa e kosipeli kuo haʻu mo e tangata ni, naʻa ko ha ʻOtua moʻoni ia. ʻO makatuʻunga heʻenau fifili ko ia, ʻo ola, kaukau ola ʻaupito. Vave ʻaupito e tupu ʻa e siasi. Ko Tesalonaika, ʻi he taimi ko ia ʻo Paula, naʻe ʻikai ke ko e hingoa totonu ia. Ko e hingoa totonu ʻi he taimi ʻo Paula, naʻe ui ia ko Salonika. Salonika. Ko ia. Pea toki Tesalonaika ia mai ia kimui ni. Ka ko e ʻuluaki ʻiloa ʻaki ʻa Tesalonaika, ko hono hingoa ko Salonika. Ko e kolo lahi taha eni ʻe Solo ʻi he hala Loma, ko e foʻi hala lahi ko Loma ko ē ʻoku ʻalu atu ko ē ʻo hoko mei Loma ʻi he ʻēlia fakalūkufua ʻo e tokelau hihifo, hanga ki he tahi ʻEliana. Ki he potu tahi ʻEliana, naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito e taulanga ni mo kelekele moʻui ki he tō ʻa e ngoue ʻa e kakai naʻa nau nofoʻi ʻa Tesalonaika. Hanga fakatokangaʻi ange, naʻe hoko ʻa Tesalonaika ko ha senitā mahuʻinga. Pea naʻe manakoa, naʻe hiki e fuʻu kakai tokolahi ʻo nofoʻi ʻa e fonua. Pea lahi pea mo e kau Siu, naʻa nau fie nofo ai. Pea talu ai pē ʻenau langa honau ngaahi sinakoke. Langa honau ngaahi fale longo, takatakai ʻi he ʻēlia ko ia Tesalonaika. Koeʻuhi, ko ʻenau lata ʻi he kolo ni, ko hono ʻuhinga ʻuluaki ko ʻene lahi, ʻēlia lahi, pea ko hono ua, koeʻuhi, ko ʻene kelekele moʻui ki he ngoue, ʻa ia naʻa nau lata ai. Ko e kakai naʻa nau hanga nofoʻi ʻa Tesalonaika, naʻe tefito ia he matakali ʻe fā. ʻUluaki ko e kau Siu, nofo ki Tesalonaika. Ua ko e kau Loma, nofo ki Tesalonaika. Tolu ko e kau ʻĒsia, nofo ki. Pea ko hono fā ko e kau Kalisi. Naʻe ko e haʻu pea mei tafe mai, ko ʻene ngaahi fonua ʻe fā, naʻa nau hanga nofoʻi ʻa Tesalonaika. Kau Siu, kau Loma, kau ʻĒsia, pea mo e kau Kalisi. Ko ia. Ko e tohi naʻe faʻu ʻe Paula ki he hā? Ko e hā e ʻuhinga naʻe fatu ai ʻe Paula e tohi? ʻOku fakamatala naʻe ʻi ai ʻa e tokanga mavahe ʻa Paula ki he siasi foʻou. Ko ia naʻa ne fekau atu ʻa Tīmote ke fakalotolahiʻi pea mo fakaivia kinautolu. Pea naʻe foki mai ʻa Tīmote ke tala kia Paula ʻa e loto toʻa ʻa e kiʻi kau Kalisitiane. Ko e foʻi ongoongo ko ē naʻe ʻoatu mo e fie ʻilo ʻa Paula ki he tuʻunga e siasi he mavahe ʻa Paula mei Tesalonaika, pea ne hanga fekauʻi ʻa Tīmote ke ʻalu ʻo tauhi e siasi. ʻi Tesalonaika. Pea ko e ongoongo naʻe ʻomi meia Tīmote, ʻa e meʻa fakaulia ko e loto toʻa mo e taʻemanavahē ʻa e kiʻi kāingalotu, he uhouhonga e fuʻu kau faiako loi, mo e fuʻu kau Siu faiako ki he lao. Naʻe ʻikai mavivi haʻanau meʻa ki he kiʻi kāingalotu ni. ʻA e loto toʻa ko ē. Pea naʻe fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ai ʻa Paula. Koeʻuhi ko e ongoongo fakafiefia, mahino kuo moʻui e siasi. Ko ia naʻe fatu ai ʻe Paula e tohi ni ʻo ne fakamatalaʻi ki he kau Kalisitiane. Ko e taha he meʻa naʻe ʻomai mei he ongoongo ko ē ʻa Tīmote kia Paula, ko e pehē, ko e kiʻi kāingalotu, tokolahi e kakai kuo pekia honau ngaahi ʻofaʻanga. Pea ʻoku nau uitou he kiʻi siasi, he siasi ʻi Tesalonaika. Pea ʻoku nau toutou fehuʻi kia Tīmote, pe ko e tuʻunga ko eni e lotu foʻou ko eni ʻoku nau kau ki ai, ʻe anga fēfē ʻa e pekia ko eni honau ngaahi ʻofaʻanga. Pea fai ai ʻe Paula e foʻi tohi fakalotolahi ʻo ne fakafoki ke lau ʻe Tīmote ki he ʻuluaki siasi Tesalonaika, ʻoku ʻikai ko e pekia, ko homou ngaahi ʻofaʻanga ʻoku nau mohe. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e moʻui maʻa, pea mo e moʻui māʻoniʻoni ʻi he siasi foʻou ʻa ē ʻoku tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea hanga leva ʻe Paula ʻo fakalotolahiʻi atu ʻo talaange kia Tīmote, tala ki he kiʻi kāingalotu, ʻanautolu ko e kau uitou. Heʻikai, ʻe vave, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene haʻu ko ia, ʻe fokotuʻu ai honau ngaahi husepāniti, mo honau ngaahi uaifi, mo kinautolu nau fāmili pekia, kuo pau ke nau toe tuʻu kinautolu, ke feʻiloaki pea mo e ʻEiki toetuʻu, pea ʻo kau ai, pea mo kinautolu nau kei maʻu e moʻui. Fakatokangaʻi, ko e supiesi ia e tohi ʻuluaki mo e ua Tesalonaika, ʻa ē naʻa ta hanga lau he kamata, ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ke fakatokangaʻi ʻoku fetaulaki leva Solo he taimi ni, ē? Ko e fetaulaki ʻa e ʻuhinga e foʻi supiesi ʻa Paula ki Tesalonaika, pea mo ko e fakamamafa ʻa Paula ʻi he fehuʻi ʻa Tīmote, fekauʻaki mo e fehuʻi ʻa e kiʻi kāinga kuo pekia honau ngaahi ʻofaʻanga, pe te nau toe fetaulaki. Pea hanga ai ʻe Paula ʻo ʻoange, ʻa fatu ai ʻe Paula e tohi ko eni ʻo ne fakamatalaʻi ai ki he kau Kalisitiane kotoa ko ē ʻi Tesalonaika, ʻa e pekia, pea mo e toetuʻu, mo e hāʻele mai, ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ka ko Sīsū Kalaisi. Ko e taha ia foʻi moʻoni ʻoku tau fakakaukau ki ai, ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAsi ia ʻi he master key, pe ko e kī mahuʻinga taha ʻo e foʻi veesi ʻuluaki, Tesalonaika vahe ʻuluaki, veesi 9, pea mo e 10. Veesi 9, pea mo e 10, ʻoku hā ai ʻa e mahuʻinga ko ia, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. He ʻoku fai ʻe he kakai honau ongoongoa, ʻa e anga ʻo ʻenau hoko atu kiate kimoutolu. Mo hoʻomou tafoki ki he ʻOtua, ʻo mou fulituʻa ki he ngaahi tamapua. Tamapua kotoa pē fulituʻa ki ai, ka ke hanga ki he ʻOtua moʻui. ʻA ia ʻoku hoko mai ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo moʻoni. ʻUhinga ki he ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene hoko atu. Pea mo e master key ʻo e tohi ʻuluaki Tesalonaika, ko ʻuluaki Tesalonaika vahe ʻuluaki veesi 10, 9 mo e 10 ko e ongo master key ia. Pea ke nofoʻaki tali ʻa e haʻu mei langi ʻa hono ʻAlo. Pea ne fokotuʻu pea mei he kau pekia, ʻio ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku ne fakahaofi kitautolu pea mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. Tāpuaki ena e moʻui ʻa māmani. Ko e hoko mai ʻa Kalaisi ke fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻa e ʻOtua ʻo langi. Tau monūʻia, ʻikai ke ngata e monūʻia ko ia ʻi Tesalonaika pē. Ka kuo tafe mai ʻo tau ʻinasi ai ʻa Tonga pea mo māmani kātoa. ʻI he tolona e houhau ʻa e ʻOtua ki ke fakaʻauha māmani. Kae kehe, ko e ta lave ki ai koeʻuhi ko e master key. ʻA e ngaahi foʻi lea mahuʻinga. Te ta hoko atu ai pē ʻi he tohi ko e 2 Kolinitō, ʻa e tohi 2 Tesalonaika, ko e ʻuhinga ʻo e supiesi ʻo e tohi hono ua, ʻe Solo, ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi ngāue fakamāʻopoʻopo. Ko e ngaahi ngāue fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaposetolo maʻa e kiʻi siasi ʻi Tesalonaika. ʻA ia, ko e konga ʻuluaki, ko e ʻamanaki fakalotolahi, hanga ʻe Paula ʻi he konga ʻuluaki ʻo ʻene tohi, ʻi he vahe ʻuluaki, veesi 1 ki he 10, ʻo ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e kiʻi kāingalotu ʻo pehē, ko ha ʻamanaki fakalotolahi maʻa e liliu foʻou. Moutolu kotoa pē te mou toki tali ʻa Kalaisi, mou ōmi ʻo tali mo liliu hoʻomou moʻui, fakamatalaʻi kātoa ia ʻia 1 Tesalonaika 1 ki he 10. Konga hono ua ko e ngaahi fakafeʻiloaki, fakamatalaʻi ʻe Paula ʻa e taimi, pea mo e founga, mo e fōtunga, ʻo e taha foʻou ʻe hū ki he siasi, ko hono natula ʻo e moʻui fakafeʻiloaki, ke anga fakakaumeʻa, fofonga malimali, pea ʻikai ngata ai, kae fakamaheni, ko hoto tokoua moʻoni. ʻA ē, ʻe te hū ki he siasi. Konga hono tolu, fakafetaʻi, tupu pea mei he sīpinga ʻa e kau tui. Ko kinautolu e kau tui ʻi he kiʻi siasi, pe ʻoku nau matuʻotuʻa ange, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻenau fai fakafetaʻi, ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e kakai, ʻa e kau foʻou, mo kinautolu hū foʻou mai, mo anga fakakaumeʻa, ke nau anga fakakaumeʻa ʻi he fakafetaʻi, pea mo e lotu mo e hūfia. ʻIkai ngata ai, ko ha ʻamanaki fakalotolahi maʻa e kau sevāniti tōnunga. Ko kinautolu kotoa pē ʻi he kiʻi kāingalotu kuo nau hoko ʻo tali moʻoni ʻa Kalaisi. Pea ui kinautolu ko e kau sevāniti ʻa e ʻOtua, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, fakamatala ki ai ʻa 2 vahe, ʻa 2 Tesalonaika, vahe 2, pea ko e veesi 1 ki he 20. Ko e ngaahi fakalotolahi ia naʻe fai ʻe Paula ki hono fokotuʻutuʻu e kiʻi siasi. Ko e ngāue ʻa Paula, ko e tangata loto toʻa, ko e tangata naʻe anga moʻoni, ko e tangata naʻe taʻemanavahē, ko e ʻOtua, ko e ʻulungaanga totonu ʻo e taʻesio, mo e taʻesiokita. Ko e mahuʻinga ia ʻo e Kalisitiane, ke hā mai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi he loto toʻa, anga moʻoni, taʻemanavahē, pea ʻikai ngata ai, ka ne maʻu e ʻulungaanga totonu ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke taʻesiokita. Ko e ʻulungaanga ʻo e tangata, ko e siokita, ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ko e taʻesiokita. Mahuʻinga ki he Kalisitiane, ke mole ʻa e anga siokita, ka ne maʻu ʻa e anga taʻesiokita, kae hoko ko e Kalisitiane moʻoni mo e Kalisitiane haohaoa. Ko e taha, ko e hohaʻa ʻa Paula kiate kinautolu, pea mo e ongoongo lelei pea meia Tīmote. Ko e hohaʻa ʻa Paula ʻi he ongoongo lelei naʻe ʻomi ʻe Tīmote, koeʻuhi ʻa e fakaʻamu ʻa Paula ke ʻi ai, koeʻuhi ke lava ke ne hanga ʻo fatu fakalelei, mo fakanofonofo fakalelei ki he kāingalotu, koeʻuhi he ko ʻene tohi pē foki ʻe ʻave kia Paula, kia Tīmote, ka ʻi he taimi ko eni ʻoku kei anga fakatamaiki ʻa Tīmote, he ko Tīmote ko e faifekau kei siʻi, pea ʻoku teʻeki ke ne matuʻotuʻa ʻo hangē ko ʻene ngaahi aʻusia. Ko e taha ko e fiemālie ʻo e ʻamanaki ki haʻane toe hāʻele mai. Ko e kakai kotoa pē ʻi heʻetau lotu, ʻo aʻu pē kia tautolu he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ia ke aʻu ʻetau lotu ʻa tautolu ke tau ongoʻi ʻoku tau ʻamanaki lelei. Ko e ta kiʻi tuʻu ai kau ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni Solo. ʻI he taimi kotoa pē naʻa ku ʻi Tonga ai, kei leka, talanoa eni he kei underside. Ko e talanoa eni he taimi ko ē ʻoku ou faʻa ongoʻi fiekaia, ʻosi foki e kai ia ko e feiʻumu ia ʻoku tuʻo taha pē. Ka ko e ʻosi foki e kai, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e toenga kai he kai lahi ko ē he tuku mai e lotu. Pea ʻoku ui ia ko e taunga. Ko e fanga kiʻi taunga. Pea kuo pau pē ke ko e toenga kai, pea te ʻai pē ʻo tuku fakalelei, koeʻuhi. Pea ko e foʻi taimi ko ē ʻoku ou ʻalu takai ai, ka naʻe ʻi ai ha kiʻi taunga naʻe tuku ki he efiafi, ʻoku ou ʻamanaki lelei pē. ʻAlu holo pē, ʻamanaki pē, te u foki ki ʻapi ʻoku ʻi ai meʻakai. Ka u faʻa ʻalu atu taimi ʻe taha, ʻoku kai pōsia ha tehina. Pea Ka ko ʻeku ʻuhinga talanoa ki he ʻamanaki lelei. Ko e mahuʻinga ʻa e feinga ʻa Paula ke fai mo fakapipiki e kiʻi siasi ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, mo ko e ʻamanaki lelei, ko e uho ia e moʻui ʻetau fononga ʻi he siasi foʻou Kalisitiane. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ki he toetuʻu naʻe fai ʻe Kalaisi. He ʻoku maʻu e lelei kotoa pē meʻa. Ko e taha ko e, ko hono fakahokohoko ʻo e toetuʻu. Naʻe hanga ʻe Paula ʻo fakamanatu kiate kinautolu, ʻa e toʻu tangata, ʻa e toʻu tangata, ʻa e toʻu tangata, ʻa e toʻu tangata ʻo e siasi ʻi Tesalonaika, ko honau fatongia ke nau malangaʻi mo fakamanatu e toetuʻu mei he toʻu tangata ko ē, pass ki he toʻu tangata ko ē, toʻu tangata ko ē ki he toʻu tangata ko ē. ʻO hangē pē ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he malaʻe lotu he ʻaho ni. Ko ʻetau fatongia he ʻaho ni ke tau talanoa he Tohi Tapu, Solo. Kae fanongo ʻetau fānau. Ko e lalahi ʻa ko ē ʻetau fānau te nau fakamatala ʻenautolu e Tohi Tapu ki heʻenau fānau, ʻenau fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. Koeʻuhi, ko e fakahokohoko ʻo e toetuʻu. Maʻu kātoa ia ʻia ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 15. Ko e taha, ko e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko ʻi he toe hāʻele mai ʻa Kalaisi. Ko e hāʻele mai ʻa Kalaisi ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻe hoko ʻi māmani, Solo. Ko e fakamanatu ia ʻe Paula ki he kiʻi kāingalotu ko eni Tesalonaika. ʻE ʻi ai e meʻa lahi ʻe hoko ʻi māmani ʻi he taimi ʻe hāʻele mai ai ʻa Kalaisi. Ko ʻene hāʻele mai ke ui ʻene fānau. Pea te tau toki sio ai ki he foʻi folofola ʻa Sīsū, ʻa ē naʻa ne leaʻaki ko ē ki he kau ako, ʻe pehē ʻe he kau ako, tangataʻeiki, ke ke vakai ange ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi maka ni. Pea pehē ʻe Sīsū, heʻikai ha foʻi maka ʻi heni. ʻUhinga ki māmani, heʻikai ha foʻi maka ʻi heni ʻe tuku taʻeholoki, pe taʻeveteki. ʻA ia, ko e ʻaho ʻe hāʻele ʻangaua ʻi he fakamatala ʻa Paula, ʻe movete ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani. ʻA e ʻuhinga ko eni. Ka fononga ha angahala mo ha māʻoniʻoni, ʻe toʻo e māʻoniʻoni, kae movete e angahala. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ʻi he ngoueʻanga, ʻi tōkanga, ʻi ʻōseni. Ko fē pē ha potu ʻe unu e kau māʻoniʻoni mei ai, kae toki, kae sēlue pea movete, pea kiki, pea keke ʻa e kakai mo e tangilaulau, pea mo e holo ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē faʻahinga tangata. Makatuʻunga he ui ʻe he ʻOtua ʻene kau māʻoniʻoni. Ko e ʻamanaki, pea ko e ta poini fakaʻosi ki he ʻaho ni, ko ha ʻamanaki fanguna maʻa e kau Kalisitiane tulemohe. Fakatonga e foʻi kaveinga mālie ko ia. ʻA e founga e malanga ʻa Paula. Ko ha ʻamanaki fanguna maʻa e kau Kalisitiane tulemohe. Ko e fakamanatu ʻe Paula ʻa kinautolu ʻoku ui ko e kau Kalisitiane, kae kei tōtōʻohi pē. Tōtōʻohi pē. He ko e tōtōʻohi ʻoku ʻikai ko e fakatupu ia ʻe hono ʻalu. Ko ʻene tōtōʻohi koeʻuhi ko e koloa ʻauha ʻo e matelie. Pea ʻoku ui leva ʻe Paula ia ʻa e kalasi ko ē ʻoku lotu mo tokanga ki he koloa ko e kau Kalisitiane tulemohe. Ē. Ko e kau Kalisitiane tulemohe. Mahalo ko e tokolahi taha ia e kau Kalisitiane ʻi Tonga. Ē? Ko e kau tala pē ko e kau Kalisitiane ka ko e kau tulemohe pē. Fononga pē ka ala e Tohi Tapu ki he, ala e nima toʻomataʻu ki he Tohi Tapu kae ala e nima toʻohema ki he paʻanga. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko fē meʻa ʻe moʻui ai. Pea ʻoku ui ai ʻe Paula ko e kau Kalisitiane tulemohe. Tōtōʻohi. Pea moʻoni ʻetau hiva ko ē ko e tōʻohi. ʻA ia ʻoku hanga he matelie ʻo fakatuaiʻi e moʻui ki he fononga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau ʻilo e natula e tulemohe, ko e lolotonga pē te kai, pea ʻikai ke te toe ʻilo kita ha meʻa kae homo ʻa e konga manioke ia mo hoto nima. Ē, ko e lahi e tulemohe. Ē, pea ko e tulemohe, ʻoku fakatupu ia he angahala. Ko e angahala ko ia, fakatupu ia ʻe he kakano. Pea ko e taha ia e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻo e lotu ʻi he kuonga ko eni. Meʻa tatau naʻe lea ai ʻa Paula ki Tesalonaika, meʻa tatau mo ia ʻoku hoko hotau toʻutangata ʻi he ʻaho ni. Pea te u tuku atu ai pē Solo ʻeta ngaahi potu tohi. Ko ia. ʻEta ngaahi potu tohi, ʻa ia, koeʻuhi ko e ngaahi potu tohi fakamoʻoni ia ʻo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e liliu foʻou, ʻa ia ko e ʻAmanaki Fakalotolahi pea mo e liliu foʻou, 1 Tesalonaika vahe 1 veesi 10. Pea, ʻa ia ko e ngaahi potu tohi eni ʻe Solo, fakamolemole kau hanga ʻo lauʻi atu ai pē. Ko ia. ʻA e ngaahi potu tohi. 1 Tesalonaika vahe 1 veesi 1. Tuʻu, ko kimautolu ʻa Paula, pea mo Silivenusi mo Tīmote, ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika. ʻA ia ʻoku ʻi he ʻOtua ʻetau Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. 2. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 1. Pea ko e meʻa ki he hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau fakatahatahaʻi kiate ia. Ko e hoko mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono fakatahatahaʻi kitautolu kiate ia. ʻOku mau kole atu kāinga, ʻoua naʻa ueʻingofua kimoutolu, pea mei homou ʻalunga, kaeʻumaʻā ke ʻoua naʻa ueʻingofua hamou puputuʻu ʻi ha palōfisai, pe ʻi he lea, pe ʻi he tohi, neongo ʻenau lau. 3, 1 Tesalonaika vahe 3 veesi 1, ko hono fakaʻosi eni kāinga ʻo e hūfia kimautolu, mou hūfia kimautolu, koeʻuhi ke lele atu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, pea ke fakahikihiki ʻo hangē hono fai ʻiate kimoutolu foki. 1 Tesalonaika vahe 1 veesi 9, he ʻoku fai ʻe he kakai homau ongoongoa ʻa e anga ʻo ʻemau hoko atu kiate kimoutolu, mo mou tafoki ki he ʻOtua, ʻo mou fulituʻa ki he ngaahi tamapua, he hoko ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo moʻoni. Pea, ko e potu tohi, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 16, mou fiefia maʻu ai pē. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 17, lotu taʻetuku. Fakafetaʻi ki he meʻa kotoa pē. Veesi 19, ʻoua ʻe fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toʻutangata ʻo e ʻaho ni Solo, ko e toʻutangata ʻoku nau taʻemanavahē ke nau hanga fuʻifuʻi mo tāmateʻi mo fakapoongi e Laumālie ʻo e ʻOtua, kae taumaiā ʻe pekia ʻa e laumālie ʻo e moʻoni. 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 17. Hili ia, ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia ʻa e punakaki. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻa e ngaahi fehuʻi kātoa, kātoa ke ʻū tohi ke, ʻa e ngaahi fehuʻi naʻe fai kia Paula, ke tali mai mei he siasi ko ia ʻi Tesalonaika, kaveinga pe ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e tali ena naʻe fai ʻe Paula, hā ia, 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 17. Hili ia, ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia ʻa e punakaki. Ko kitaua fakataha pea mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ʻo e ʻatā, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki, pea ka hili ia te ta toe ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, maʻu ai pē. Ko e kātokātoa ia 1, 2 Tesalonaika piokalafi, ʻo aʻu mai ki he ngaahi fakafehuʻi, ʻo aʻu mai ki he tali naʻe fai ʻe Paula, hisitōlia ia ʻo e tohi 1 Tesalonaika. Solo, mālō, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e taha eni ha puipuituʻa mo e hisitōlia mahuʻinga ʻaupito kuo ke talanoa ki ai ʻi he ongo tohi ko eni, 1 Tesalonaika pea mo 2 Tesalonaika. ʻOku lava ke ʻomai hono makatuʻunga, ko e hā e ʻuhinga naʻe faʻu ai, mo e ngaahi konga kotoa pē kuo ke fakatalanoa ki ai, Faifekau, pea ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia he lēkooti, ke lava tuku ke mamata ki ai hotau kakai, pea lava ke fai mei ai e laukonga mo fakahoa ki ai ʻa e folofola. Ka kehe, ko e te hoko muʻa, Faifekau, ki he konga fakamāʻopoʻopo, ko e ngaahi ʻoatu ia te fakafoki atu kiate koe, ke hoko ki ai, ko e ʻikai ha fehuʻi ʻe ʻomai he taimi ni, ka ta hoko ki he konga ko e fakamāʻopoʻopo. Mālō ʻaupito Solo, pea tafoki eni ki he foʻi taimi ko ia ʻo e fakatanga lotu naʻe hoko ʻi Tonga. ʻE Solo, ʻoku ʻatā ke ta talanoaʻi e hisitōlia ʻo e fakatanga lotu. Koeʻuhi he ko e kamataʻanga pē ʻo e kosipeli mo e folofola, hoko mai ʻa Sīsū mo hono fakatangaʻi. Ko ia. Fakatangaʻi, naʻe hoko e fakatanga ʻi Loma, naʻe hoko Kolinitō, ʻū tohi kotoa naʻa ta fononga mai ai, ne hoko kotoa e fakatanga lotu ai. ʻO aʻu foki ʻo fakatangaʻi ʻa e ʻuluaki siasi. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku hangē ko e lea naʻa ta kamata ʻaki ʻeta polokalama, ko e tenga naʻe tō ʻe utu pē ko ia. Ko ia. ʻI he ʻaho ni naʻa ta ngata ʻi he Pulelulu, ʻi he Falaite uike kuo ʻosi, naʻa ta ngata ai ʻi he polokalama ʻo e uike kuo ʻosi ʻia Sēmisi Nau, pea mo Sione Havea, pea mo e fakamamahiʻi naʻe fai kia kinaua fakataha pea mo e fānau ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko ia. ʻI he ʻaho ni te ta hoko atu ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo Maʻasi ʻo e 1887, naʻe fai ai ʻe Misa Molitoni mei Nukuʻalofa ha tohi ki he Palesiteni ʻo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Niu Sauele pea mo Kuinisilani. Ko e taha ʻi heʻene ngaahi tohi fakamatala ki ai, ko hono taaʻi ʻo Henelī Taliai. Ko e hanga ʻe he Tautahi ʻo taaʻi ʻa Henelī Taliai, naʻa nau puke ia mei he ʻapisiasi ko Falemaka ʻi Kolofoʻou, ʻo ʻave ʻa Taliai mei ai. Pea naʻa nau hanga ʻo haʻi hono nima, ʻo taki, ʻo toki fai hono tā taufetongi ʻi he tuʻa pea mo e ʻulu. Naʻa ne toutou tō foki ʻo pongia ʻa Henelī Taliai. Ko ia. ʻI heʻene ake hake, naʻe fakafehuʻi atu pe te ke tafoki, ko e tali maʻu ai pē ʻa Henelī Taliai, ʻoku ʻikai. Naʻe ʻaʻahi ki ai ʻa Misa Molitoni ke vakai ʻo ʻilo ʻoku teʻeki ke ʻilo ʻe Taliai ha meʻa. Ko e mata kuo ʻosi mapuni ia he fefulofulahi, pea takatakaʻuli mo hono fofonga. Naʻe ʻosi ʻaupito foki ʻa e nifo ia. Naʻe ʻikai ke toetoe ha foʻi nifo ia ʻi hono tā ʻo ngangana mo hono nifo. Naʻe hoko eni he ʻaho 14 ʻo Fēpueli, 1887. Ne ʻosi fanongo foki ʻa e kakai ki he toutou pehē ʻe he tuʻi, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha Siasi Uēsiliana ʻi Tonga. Naʻe toutou fanongo ʻa e kakai ki he toutou pehē ʻe he tuʻi, he ʻikai ke toe ʻi ai ha Siasi Uēsiliana ʻi Tonga. Faifai pea fokotuʻu ange ʻe he ʻeiki, ʻe ha ʻeiki, ke kole kia Misa Molitoni ki he Konisela Pilitānia, ke fakalea ki he tuʻi, ke tuku ā ʻa e toenga ʻo e kakai ʻoua toe fakamamahiʻi ʻa e toenga ʻo e kakai mei he Uēsiliana, kae fakakaukauʻi ke ʻave ā kinautolu ki Fisi. Ke ʻave ā kinautolu ki Fisi, ke nau ō ʻo kumi moʻui ki Fisi. Naʻe ʻuluaki taʻeloto. Ko e fokotuʻu ko ē ʻa e ʻeiki ko eni, Solo, Ko ia. ko Misa Molitoni pē naʻe ʻuluaki taʻeloto. Naʻe talaange, fakahoko ange ʻe Misa Molitoni ʻoku ʻikai ke loto ki ai, koeʻuhi ke ʻave ʻo fakaheeʻi ki he puleʻanga kehe ʻa e kakai ʻo e fonua. Naʻe ui ia ki Tonga, koeʻuhi pē ko e kakai ʻo e fonua. Pea ko e kakai kotoa ko eni naʻe hoko ki ai e fakamamahi ko eni. Naʻe ʻomai e tali pea mei he palēmia ʻo fakahoko mai ʻa e finangalo e tuʻi ke ʻave pē ʻa e toko 25. Pea fakakau ʻa Misa Molitoni he ʻave ko ia. ʻA e ʻikai ke finangalo ʻa e tuʻi ke toe nofo ʻa Misa Molitoni ʻi Tonga. Koeʻuhi he ko ia ʻoku kei tolonga ai ʻa e kau Uēsiliana. Ko ia ʻoku kei ʻuhinga ai ʻa e ʻasi holo ʻa e palopalema, koeʻuhi pē ko e tuʻu heʻenau fakamaau totonu honau konisēnisi mei he ʻOtua, ʻa e lea honau konisēnisi, he ʻikai ke nau mavahe mei he siasi naʻa nau fetaulaki ai mo honau ʻEiki Huhuʻi. Naʻe pehē ʻe Misa Molitoni, ʻe ʻikai lava ke ne liʻaki ʻene ngāue ʻi Tonga kae maʻu ha ngofua, taʻe maʻu ha ngofua, pea mei he konifelenisi ʻi Senē ʻi ʻAositelēlia. Ko e tali ia naʻe fai ʻi hono ʻomai mei he tuʻi, sai, fokotuʻu ʻe houʻeiki ki he palēmia ke ʻave kātoa ʻa e fuʻu kakai Uēsiliana fakaheeʻi ki Fisi. Pea ko e tali ia naʻe ʻave ki he tuʻi, pea ko e finangalo e tuʻi, ʻave pē toko 25. Pea fakamuʻomuʻa ai ʻa Misa Molitoni ke kau he ʻalu ko ia. ʻA ia ko e finangalo e tuʻi ke mavahe ʻa Misa Molitoni pea mei Tonga. Ka naʻe ʻikai tali ʻe Misa Molitoni. ʻA e ʻuhinga, naʻe ui ia ʻe he konifelenisi ʻa ʻAositelēlia mo Queensland mei Senē ʻi ʻAositelēlia ke ne ʻalu ʻo ngāue fakamisinale ki Tonga, pea ko ʻene mavahe mei Tonga ʻe toki fakatefito ia mei ha fakangofua ange ʻe he konifelenisi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Pea ko e toko 25 ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e fuʻu kau faifekau ai, pea ko e toto ʻo e kau maʻata ko eni, ko e pulopula ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane, ʻa ia naʻe taki muʻa ai ʻa Misa Molitoni, pea hoko ai e faingataʻa ko ia kia Henele Taliai, ko e kau maʻata ko eni ʻe toko 25 ko eni, ʻi he tuʻutuʻuni ke fakaheeʻi ki Fisi, pea moʻoni leva ʻa e lea ʻo e folofola, ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula ʻo e lotu faka-Kalisitiane. ʻI he uike kahaʻu te ta hoko atu ki he mavahe ʻa e kakai ko ia ki he kolo ko ia ʻi Fisi, pea mo e fuʻu toko 90, ʻa ia te ta toki fakaʻosi ai he uike kahaʻu, ka ta ngata ā hē ʻe Solo, ko e ʻosi ia ʻeta taimi mo ʻeta polokalama. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai he ope, tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, fakataha pea mo e Vipon Media. Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe fakakakato ʻeta fatongia. Kau fakafoki atu.